Medium mah dicicingkeun. Ya. Kita persiapan pulang pemirsa. Mau ambil sarangnya dulu. Wow, apaan ini? Buset. Jaring dapat apaan ini? Anjir kondom eta. Edan kondom. Kondom seluruh. Ngeri. Goblok, ini bekas siapa nih yang meleceh di sini? Waduh, apaan ini? Tobat. Tuh. Cigana teu boga jang bayar hotel lebih wangi kondom eta ieu. Aduh. Jadi gimana, Mang? Aduh, ternyata ini kejadian fakta, kawan. Saya menemukan sebuah kondom. Aduh, apaan tuh? Yang sudah lama robek. Entah siapa yang bawa ke sini. Saya mendapatkan 2 sekaligus. Tuh. Tuh bagaimana ini? Ini keterlaluan ewean dirungkun yuk. Aduh. Kita lanjut request. Lah, biarinlah. Weh, sarangnya bro, tuh lihat. Mantap anaknya. Kita akan memanen ini, teman-teman. Tadi nata Pak, Salunjir lah. Kita. Kieu lah. Tong kita 2 daun kita. Lumayan. Ceng lah ya. Ayo resep Pak. Kasih. Ya, sampai lempang. Aduh, hasil panen. Hari ini kita kopi rokok aman. Aman gitu. Aman lah setik. Ya, besok kita akan memanen Burung perenjak. Kita akan memotong di dahan ini yang kedua. Kita akan memotongnya 1 paket. Seperangkat alat tuh. Ya, pemirsa. Ini bentuk sarang perenjak dan ini anaknya. Sudah siap panen, berisi 3. Lumayan bosku. Ini momen langka pemirsa. Jarang-jarang semua orang bisa menemukan seperti ini. Sarang perenjak. Sarang perenjak tapi ada anaknya. Tuh. Kebanyakan sarang perenjak kosong anaknya. Dan cincuing. Towel. Tuh. Ini nyata pemirsa, bukan rekayasa. Bukan rekayasa ini. Tuh. Lumayan. Nah. Lumayan bisa lihat. Jangan lupa subscribe-nya. 1 subscribe penting bagi kami. Kami kegantian kesang ya. Panen perenjak. Induknya dapat, anaknya juga dapat. Jos. Ini induknya di dalam tas pemirsa karena tidak membawa. Mantap seluruh. Ini lokasinya. Ngamprah pada larang. Sampai ketemu dengan video selanjutnya dari kita. Wassalam. Assalamualaikum.